¡Qué absurda esa nueva tecnología! Incorporaron un ventilador con placa solar en una gorra que promete refrescar tu bigote y la nuca y dejarte fresquito, sin necesidad de pilas, sin necesidad de electricidad, porque usa energía solar. Parece un invento interesante. Entonces, vamos a ver si esto funciona. Con mucho cuidado aquí, porque mi bigote está sudado y no quiero romper la gorra del bigote fresco, ¿no, Ramón? TGG, tamaño bien grande. Y aquí el invento Ching Chong, amigos. Un panel solar con ventilador y una gorra con agujero para meterlo ahí. Y mira que también tiene una rejilla para proteger el bigote. Por el costo-beneficio te va a gustar mucho. Vale, parece ser muy simple, Ramón. Tiene un panel solar aquí. Vamos a despegar esto, que estamos en el sitio y el sol está asando. Y mira, aquí hay una cosita. Parece estos protectores de batería. Voy a sacarla. ¡Wow! Está encendida. No tiene botón de enciende y apaga. Sí, mira. Y tiene un neutral. Ah, debe ser. Para quedarse solo al sol. A ver, ¿se enciende? Encendió. Este es solo para cuando hace calor. Es el modo de economía de batería. Si lo pongo en este, va mucho más fuerte. Así que es capaz de almacenar la batería. Cuando tengas el bigote sudando mucho, ahí lo pones para este lado, hombre. Y listo. Veremos ahora, ¿no, Ramón? Incluso tiene algo escrito. Esto está tan escondido. Modo sol, modo de ahorro de energía y modo de batería. Ok, encendámoslo y veamos su capacidad para enfriar el bigote. Lo ponemos aquí. ¿Ves que tiene un lado dentado y otro lado liso? Se ven ahí unos dientes. Voy a entrenar el cuello. El péndulo que hace aquí, mira. Puedes ponerlo en la nuca para refrescar la nuca también. Déjame ver. ¡Oh, hombre! En la nuca debe ser genial, ¿no? En serio, vamos a probarlo. Creo que en la nuca será más agradable que en el bigote. Sí. Estoy al sol, 40 grados, amigos. Estoy aquí con mi gorrita. Aquí, modo sol. Sí. ¡Wow! Está ventilando. ¡Wow! Hombre, pero qué guay. No sé qué tan agradable será a largo plazo en los ojos. Pon tu mano aquí. ¡Wow! Un viento fuerte. Un viento muy bueno. Creo que lo bueno es en la nuca. A ver si puedo hacerlo sin cortarme un dedo. Veamos ahora. Modo viento fresco en la nuca. ¡Oh, hombre! ¡Wow! No imaginaba que sería tan bueno, Ramón. Para pescar. En serio, ¿y si pongo la camiseta así? Ahí te refresca todo. ¡Madre mía! Ya hacemos un extractor aquí. Y esto es muy silencioso, hombre. Y es muy útil. Te lo digo. A ver si lastima el dedo. Ah, está bien. Es bueno que no lastima, ¿no? Estaba con esa duda. Producto extremadamente funcional. Debo decir que me gustó. Me sorprendió. Una gorra ventilador. Fue testeada y aprobada.